Azul, azul. Muqlet kan amek i d-tettbin tama n Bni Dwala, Larebɛa n At Yiraten. Mazal agu, mačči d agu. Ddexxan iɣumm-itt akkit. Mazal ddexxan yettezzi. Ur neẓri ara times ma teḥbes neɣ xaṭi. Ttṣawer i d-neṭṭef akka mebɛid dakini di Tizi Wezzu. Voilà. C'est vraiment dramatique. Ad t-id-nini, ad t-id-nɛiwed, d astehzi, ticki ur ttḥuccun ara yimdanen igran-nsen, donc ur ssizdigen ara igran. Umbeɛd teshel ad tekker tmes, voilà, ça donne ça. Désherbage, iberdan iqdimen yuli-ten, voilà. Ncallah kan ad teḥbes tmes-akini. Mazal d anebdu. Aql-aɣ le 13 août. Mardi 13 août, attan 6:15. Voilà. Nesla yiwen imḍebber n la protection civile i d-yewwin awal di radyu n Tizi Uzzu, yewwi-d awal i radyu n Tizi Uzzu iḍelli tameddit n wass. Yenna-d azal 800 les agents, iɣallen isellek i d-yerzan, i iɛawnen deg usensi n tmes-akini, ar tama imezdaɣ, bien sûr. Voilà. Icur yečča tamurt n Leqbayel. Dakini aql-aɣ i temdint. Aql-aɣ i temdint, wakini akk c'est des risques. Tezmer ad d-tekker tmes, ad tekcem ar yexxamen ma tekker tmes dakini. Voilà. Mer lebɣi, leḥwayeǧ-agi wakini akk ad ten-ttḥuccun. Ilaq leḥcic, ilaq ad uɣalen imdanen ar leḥcic. Mulac xeẓret dakini. Muqlet. Lɣaba. Wagi d aṭruṭwar normalement, hein. Wagi normalement c'est un trottoir. D aṭruṭwar la Ɛmer Buzwar. Aql-aɣ la nouvelle ville dakini, hein. Walit, walit. Atan dakini au moins ḥuccen leḥcic dakini. Daki c'est bon. Mais malheureusement, ḍeggren-d ar ubrid, ṭruṭwar i d-ḍeggren, i ttḍeggiren lewsex, enfin, leḥcic i d-ḥuccen, ad t-id-ḍeggren akka ar dakini. Ur ilaq ara. Tanemmirt, ar tufat.